Языка. Ҫуркунне алӑкран шаккать. Ӑшӑ ҫанталӑк савӑк кӑмӑл парнеленисӗр пуҫне пысӑк шыв та илсе килет. Ейӳ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри хӑш-пӗр ял-хула шар курма пултарать. Ун пирки паян ҫӑлавҫӑсем ирттернӗ пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Гражданла оборонӑпа чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫӗсен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтӗрхипе танлаштарсан юр икӗ хут нумайрах пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та Чӑвашгидрометеоцентртан ҫирӗплетнӗ тӑрӑх юр хулӑнӑшӗ вӑтам шайра. Шыв калӑпӑшӗ Сӑр, Ҫӗрпӳ юханшывӗсенче вӑтамран 30% нумайрах. Атӑлти шыв виҫине вара хальлӗхе палӑртма май ҫук-ха. Вениамин Петров шучӗпе лӑпкӑ ҫуркуннене кӗтмелле мар. Ейӳ вӑхӑтӗнче шыв хӑпарса кайни ытларах Улатӑр хулине пырса тивет терӗҫ. Унта Подгорье текен микрорайонта ялан 40-70 ҫурта шыв илет. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пӗлтӗр шыв илесрен хӳтӗлев хатӗрӗсем хывнине кура лару-тӑру лӑпкӑрах пуласса шанаҫҫӗ. Инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе пулӑ тытма юратакансене те пӑр ҫине ҫӑмӑл автомашинӑпа кӗме юраманнине асӑрхаттарсах каларӗҫ. Республикӑра тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту ҫуртсенче пушар час-часах тухни. Вут-ҫулӑмран сыхӑ пулмалли ҫинчен асӑрхаттарнине халӑх хӑлхана чикесшӗнех мар иккен. Ытларах мунчасенче кӑмакасене вӑхӑтра юсаса ҫӗнетменрен, мӑрьесене тасатманран хӗрлӗ автан ташланине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.